Ertuğrul kervansaraydalar. Ertuğrul ve Alplerin elleri bağlı. Güzel. İşimiz daha da kolay olacak. Buradan asla çıkamayacaklar. Haydi kervansaraya gidiyoruz. Bir kısmınız Angelos'la birlikte pazarın dışında pusuda bekleyecek. Bir kısmınız da benimle birlikte arabaya gizlenip pazara sızacak. Hazır olduğumuzda saldırıya geçeceğiz. Uçağın kılında olanlar pazara sızıp benim hareketimi beklesin. Gidin. Ben saldırıya geçtiğimde sen de adamlarla birlikte pazara saldıracaksın. Umarım bu işi de berbat etmezsin. Üstüme gelip durma Titan. Bir kere olur. Bu kez hata olmayacak. Tek vurma olarak yerlerine yollatmak istemiyorsan öyle yaparsın. Hazır olun gidiyoruz. Gidiyoruz. Böyle olacağını nereden bilirdik Aymana? Andolsun sizden yana bir sıkıntımız yoktu. Sadece herkes kendi düzenini kursun istedik. Kızım, kötü bir niyetiniz olmadığını biliriz. Hırpalamayasın kendini. Olan oldu gayrı. Artık dua ve tevekkülden başka bir şey gelmez elimizden. Turgut'la Bamsı neden gelmedi? Bir gittiler gidiş o gidiş. Titan soysuzunun peşine düşmüş olabilirler. Allah kazasız belasız dönsün. Hafsa kızımdan şifa bulsun inşallah. Başka ne isterim? İnşallah. Hafsa kızım nasıl efendim? Hafsa kızımız için elimden geleni yaptım. Gayrı takdir Allah'ındır. Siz de duanızı eksik etmeyesiniz. Allah kızımıza Şafii ismi şerifiyle şifa verir inşallah. Amin. Amin. Allah'ım sen yardım et ya Rabbi. Destur var mıdır Haymi Hanım? Gelesin hele. Beni artık beyimiz gönderdi Haymi Hanım. Size mühim bir haberi vardır. Kendi dertlerine düşüp pazarın etmediğini unutmuşlar. Tam da istediğimiz gibi.
itin enikleri. Ne biz size teslim oluruz, ne de devleti sahibinize teslim ederiz. Ertuğrul Bey'im. Gene haklı çıktın. Anası!
misin Artuk Bey? Konuştuğumuz her şeyi Titan'a ancak bir kişi götürebilirdi. O da Marya'ydı. Lakin bundan emin olmamız gerektir. Olacağız Turgut Bey, olacağız. Onlara öyle bir oyun edeceğiz ki hem içimizdeki haini açığa çıkaracağız hem de Titan'ın kellesini alacağız. Ne yapacağız Artuk Bey? Başımızdaki belayı savuşturduk. Gücümüzü aldık. Haydi bakalım. Şimdi sizlere yakışır şekilde sarılıp kucaklaşın. Bu dargınlık bitsin gayrı. Haydi. Bir kusur ettin kardeşim. Hepimiz insanız kardeş. İnsanız hepimiz. Hatunumla babam kaçırılınca aklım başımdan gittiydi. Hem onları kurtardık kardeş. Hem de bu soysuzların hakkından geldik kardeş. Evelallah. Eyvallah. Çok şükür kardeş. Çok şükür. Hem kardeş cezanı kalede kestirdim. Daha ne olsun? Cezamızı kesen dostumuz olsun. Senden gelen ölüm. Şerbettir bize be kardeşim. Ay. Kardeşim. Kardeşim benim. Kardeşim. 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 Ahmet dur. Yağların tazedir daha uzansın. Ertuğrul Bey. Ertuğrul Bey'im nerededir? Ertuğrul Bey'in yaralarını dağlayıp kendi eliyle sardı. Sonra da sultanın yanına gitmek için yola düştü. Beyim geri dönene kadar seni bize emanet etti. Ertuğrul Bey'in yanında olmam lazımdır. Bana ihtiyacı vardır. Hala gereklemez. Kardeş, beyim Allah'ın izniyle sağ salim dönecek. O gelene kadar sen yaralarını iyileştirmeye bak. Allah'ım Ertuğrul Bey'im size yardımcı olsun.
Ahmet'inle hava çıktılar. Hala. O pek sevdiği kuşları avlayıp afiyetle yerken Hakk'ın rahmetine kavuşacak. Günahıyla, sevabıyla bir devrin sonudur bu. Senin içinse cennet günleri başlayacak. Başlayacak değil mi Nasrettin Ali? Başlayacak Emir Hazretleri. Hala. İşini bitirdiğine emin olunca haber edesin. Burada buluşalım. Buluşalım ki hak ettiğin saadeti sana vereyim. Uç Bey Ertuğrul Bey'in buraya geldiğini biliyorum. Sultanımız onun hakkından gelecektir inşallah. Lakin tedbiri elden bırakmamak lazım. Bu iş bu gece bitecek. Beni anladın mı? Sana beni anladın mı dedim. Anladım Emir Hazretleri. Sultan bu gece Hakk'ın rahmetine kavuşacak. Hala. Devletimiz hizmetinin karşılığında sana minnettar olacak. Hadi git. Yaraları sızlar bilirim Ahmet kardeş. Acın derindir. Lakin sabır olmasın. Hem bu acılarda bizim için alacak nice dersler vardır. Acı olmasa şifanın kıymetini bilemezdik. Şafi olan Allah bu acını dindirecektir inşallah. Abdurrahman. Siz böyle acılar çektiğinizde ilaç ve merhem işe yaramazsa ne yaparsınız? Ahmet kardeş, bizim için şifanın aslı, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in zikridir. Zira Kur'an-ı Kerim kalplerimize de vücudumuza da şifa sunmaktadır. Abdurrahman. Ne olur bana Kur'an-ı Kerim okur musunuz? Eyvallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون
Meleğe götüresin. Oğlumla bana gece için hazır etsin. Sultanım, şairler, müzisyenler, rakkaseler de otağınızı şenlendirmek isterler. Müsaade beklerler. Gelsinler. Onlar da buyursunlar. Sefere çıkmadan evvel oğlumla birlikte olmak isterim. Ata geleneğini ilerletmişsin Gıyasettin. Attığını vurduğunu görürüm. Bütün çabam size layık bir evlat olmaktır sultanım. Sarayda olanları işittim. Avcıyken av olduk oğul. İçimizde, sınırlarımızda, cihanın dört yanında devletimin gücünü çekemeyenler var. Dahası, Moğol belası kabus gibi üzerimize çökmeye hazırlanmakta. Siz başımızda olduktan sonra evvelallah hepsinin üstesinden gelir sultanım. Başıma bir hal geldiğinde devletimin emin ellerde olduğunu bilmek isterim Gıyasettin. Allah muhafaza sultanım. Ömür bahçesinin gülü solmadan kadim devlet geleneğimizi yerine getirmenin vakti gelmiştir. Amit seferine varmadan evvel devletimizle alakalı mühim kararlar aldığımı bilmeni isterim. Fahrettin Ayaz'ın ölümü sebebiyle bu göreve yiğit savaşçı Harezmli Kayır Han'ı tayin ettim. Sana da Erzincan vilayetini bırakarak Melikül Ümeralık vereceğim. Atabeyliğine de Şemseddin Altunaba devam edecek. Kardeşin Kılıç Arslan'la senin aranda bir tercih yapıp veliahtımı belirledim. Devletimize güç katacak bir tercih olduğundan zerrece şüphem yoktur. Tercihiniz devletimizin âli menfaatleri için en münasip olacaktır sultanım. Evvela devletimizi Moğol belasına karşı İslam alemiyle yek vücut kılacak bir tercih yaptığımı bilmeni isterim oğlum. Eyyubi soyundan gelen Melike Hatun'dan olan kardeşin Kılıç Arslan'ı veliahtım tayin etti. İslam alemi, Eyyubi soyundan gelen bir şehzadenin sultan olacağını öğrenince husumetleri bitecektir sultanım. En doğru kararı vermişsiniz. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Vasiyetiniz buyurunuzdur. Gayrı bundan sonra kardeşime itaat, size itaat etmek olacaktır. Vakti geldiğinde kardeşinin cülüsünde yanında olasın. Ona itaat edesin. Edesin ki devletimize güç veresin. İki kardeş devletimizi mamur ve ihya edesiniz. Vasiyetim evvela senin içindir. Sakın ola devletimizi kanla ihya etmeye kalkmayasın. Vasiyetim buyruğundur sultan. Ve ben buyruğuna canım pahasına sahip çıkacağım.
Saçsız önce kaldık. Eyüp gelene kadar bunu direğe bağlayacağız. O geldiğinde eviniz önce olacaktır efendim. Allah bileğinize de yüreğinize de zeval vermesin Turgut Bey. Eyvallah. Halime Hatun gelirim. Ah döndüler nihayet. Yavuz Hatun gelir de Ertuğrul Bey nerededir? Doğru dersin oğlum. Hayır olsun inşallah. Hayır olsun inşallah. Gündüzüm. Gündüzüm. Ana. Gündüzüm. Gündüzüm. Koşan yollarına kurban. Hoş geldin ana. Ben de kardeşim de çok özledik seni. Ben de sizi çok özledim. Çok özledim. Ana, kızım. Ana, iyisin değil mi ana? Hoş geldin. İyiyim kızım. Hafsa. Halife. Aslan. Hadi kardeşim. Açım. Hoş gördük. Anneciğim. Kızım. Hayrola? Abla geldin ama nefes kalmışsın. Ertuğrul nerede? Size anlatacağım mühim şeyler vardır ana. Otağa geçelim. Sakın ha. Sakın bir şey demeye kalkmayasın. Seni bilirdim. Sana bir tuzak kurdum. Ve ihanetini açığa çıkarttım. Size neden ihanet ettim Ali? Artık be. Bağışlayın beni. Altın. Altın için yaptım. Kes yağları! Sana babamızı, yurdumuzu açtık. Ben
kurtulup huzur bulacak. Büyük devletin haini de düşmanı da çok olur. Haini birse yiğitleri 1000 tanedir evelallah. Yüce Rabbim sultanımıza da Ertuğrul Bey'ime de bütün yiğitlerimize de güç kuvvet versin inşallah. Amin. Amin. Şu Körtek Furbilem imana gelip adam olmuştur. Saadettin Kepek denilen herif hala adam olmamıştır. İçinde keferet pınarı kaynar bunun. Evladım, ona körtek vur demeyiz. O artık kardeşimiz Ahmet oldu. Çok şükür. Çok şükür. Doğru dersin anam, doğru dersin. Bundan gayrı kardeşimiz Ahmet'tir. Ahmet bana bu Titan soysuzunun saklandığı ili tarif etti. Tarif mi etti? Neresiymiş? Ayastefanos Vadisi'nde. Hadi kardeş, hadi. Bu Tekfur'un en iyi de orada olmalı. Gidip onun da işini bitirelim. Bitirelim kardeş, bitirelim. O iki soysuzun hakkından gelmeden uykuya otur gayrı bize. Anam, bize müsaade. Güle güle evladım. Güle güle evladım. Yiğitlerim, yolunuz açık olsun. Bileğiniz pek, pusatınız kâle olsun. Eyvallah. Eyvallah anam. Allah'a emanet olun. Sultanımıza haber versin. Ertuğrul Bey'e gidelim. Resmi var mıdır sultanım? Gel. Sultanım, Aziz Ertuğrul Bey getirdi. Huzuruma gelsin. Ali Ertuğrul, sen ne ettiğini sanırsın? Saadettin hakkında verdiğim hükmü nasıl olur da çiğnersin? Senin adaletin, benim adaletimin üstüne midir ki Saadettin'in peşine düşersin, yaverini katledersin? Kendi adaletini, başı bozuk bir şaki gibi yerine getirmek de ne olur? Sen kendini ne sanırsın Ertuğrul? Adaletle abat olmayan devlet, yıkılmaya mahkumdur sultanım. Sen ne cüretle benim adaletimden şüphe edersin? Adaletiniz yarayı kapatmamış, bilakis kanayan yaraya tuz basmıştır sultanım. O yara devletimizin içinde kanar. O kanın içinde boğulmayasınız, hakikati göresiniz diye buraya geldim. Yeter! Yeter! Sana verdiğim bütün imtiyazlarla birlikte uç beyliğini aldım. Şimdi de kelleni alacağım. İçine düştüğünüz gaflet uykusundan uyanamazsanız, verdiğiniz buyrukların hiçbir hükmü kalmayacaktır sultanım. Tıpkı devletimiz gibi. Yeter!
yazdığı mektup, Saadettin'le bir olup iş tuttuğuna delalet eder sultanım. Saadettin yetmedi. Şimdi de oğlum Gıyasettin'in Atabey'i Altunoba'ya mı musallat oldu? Altınoba bu işte yalnız değildir sultanım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü. Sultanım. Etmeyin. Aziz. Sultanım. Buraya gelirken Emir Saadettin'in adamları tarafından saldırıya uğradık. Size sadık olduğunu düşündüğümüz askerlerimiz de sizin gibi onların sözlerine kanıp karşımıza geçtiler. Sen... Sen ne dediğini bilir misin Aziz? Sultanım. Ertuğrul Bey'in buraya olanları anlatmak için kendi isteğiyle gelmiştir. Saadettin, Ares'i öldürmek için peşinden Göktuğ'u saldı sultanım. Niyeti, hakikati söylediği için Ares'ten intikam almaktı. Ben böyle bir şeye tevessül edeceğini bildiğim için Ares'i takip ettim. Göktuğ belasını buldu. Sizi katletmek için fitne peşine düşerler sultanım. Artık gözünüzdeki perdeyi kaldırasınız. Buraya geleceğimi bildikleri için Altunob'a bir mektup yazıp beni itibarsızlaştırmak istedi. Beni bizzat sizin öldürmenizi istediler.
Şehzade Kılıç Arslan'ı seçtiğinizi öğrendiklerinde Altun Abay'la Saadettin işbirliği yaptılar sultanım. Niyetleri Şehzade Gıyasettin'i başa geçirip makamlarını ihya etmekti. Veliahtınızı Kayseri'de büyük bir törenle ilan edeceğinizi bildiklerinden ondan evvel sizi katletmek isterler. Kalkasın Ertuğrul Bey. Üst üste yaşadığım zehirlenme teşebbüsleri beni endişeye sevk etmiştir Saadettin. Ölümden korkum yoktur. Lakin korkum devletim içindir. Moğollar doğuyu ele geçirdikleri gibi güneyimizi de ele geçirip etrafımızı kuşatmak ve bizi yutmak isterler. İslam devletlerini de avuçlarının içlerine alacaklar. Sadece İslam aleminde değil. En zayıf anımızı kullanırlar. İlk fırsatta devletime göz dikeceklerdir. Allah sizi başımızdan eksik etmesin sultanım. Ben er geç öleceğim Saadettin. Lakin ölümün beklenmedik bir anda tecelli ederse işte korkum ondandır. Bu yüzden tahta kimin geçeceğine tez karar vermeliyim. Belli değil mi sultanım? Teamürler büyük oğlunuz Gıyasettin. Hayır. Küçük oğlum Kılıç Arslan yerime tahta geçmesini isterim. Neden sultanım? Bunu neden istersiniz? Eyyubi Melikesi eşinden olan Kılıç Arslan Sultan olursa İslam aleminin Moğollara karşı kenetlenmesine vesile olacaktır. Seni dinlemedim Ertuğrul Bey. Haklıydın. İhanete mani olamadım. Benim hatam. Hepsi benim hatam. Saadettin'e itibar edip veliahtımın kim olacağını ilk ona söyledim. O da bunu gidip Altun Abay'a anlattı. Bu işi ikisi yaptılar. İnşallah yalnızca ikisidirler sultanım.
Ares Müslüman oldu. O artık Ahmet'tir. İmde de Ertuğrul Bey'le yoldaşlık eder. Yalan söylüyorsunuz. Olamaz. O bir kılıç şövalyesidir. Müslüman olamaz. Ertuğrul Bey'in gelene dek bu kazıkta gebermezsen görürsün doğru mu yalan mı? Ares kendini kurtardı. Sen de Ertuğrul Bey'imin senden önce geberttikleriyle cehennemde buluşursun. Gündüzüm, haydi. Ares. Ares! Haciplerim, emirlerim, pervanelerim. Sultanımız ak kefenini yanına alıp sefere çıktı. Yarın Allah'ın rahmetine kavuşacaktır. Nice vakittir bugünü beklerdik. Siz de kendinizi hep bugüne hazırladınız. Şimdi Ali Selçuklu tahtına Şehzade Gıyasettin Keyhüsrev'in oturması için hepinizden Kur'an-ı Kerim'e el basıp sadakat yemin etmenizi isterim. Gıyasettin Kevser'i Sultan Veli'mi ona biat edip canım pahasına sadık kalacağıma el bastım Kur'an üzerine yemin ederim. Ayrı cezanı kesme vakti geldi Titan. Yalvaracağımı sanıyorsanız çok yanılıyorsunuz. Ben de Angelos gibi korkan, ne de Ares gibi davasına ihanet eden bir hainim. Yalvarsan da fark etmez zaten soysuz. Yalvarsan da fark etmez. Öbür soysuzun kellesini Zikfur'a gönderdiğimiz gibi senin kelleni de İmparator'a gönderir.
içinde bıraktım. Gözümün önünde can çekişe çekişe. İstediğiniz gibi hazır ettim sultanım. Ertuğrul Bey'imizin de nasibine düştü. Eline sağlık Nasrettin Ali. Şehzademiz de askerlerde şölende sizleri aralarında görmek isterler sultanım. Şehzade Gıyasettin yanınıza varmak için müsaadenizi ister. Şimdi değil Nasrettin. Vakti gelince huzuruma kabul edeceğim. Sen ne duruyorsun burada hala? Saadettin'in yakalanıp saraya getirilmesi için talimat verdim. Bu ihanetin içinde başka kim olur? Düşündüğün biri var mıdır Ertuğrul? Altun Aba'ya yakın kim varsa hepsinden şüphe ederim sultanım. Veliaht olarak Şehzade Kılıç Arslan'ı söylediğim vakit Mahperi Hatun sessiz kaldı. Lakin hemen Saadettin'in canını bağışlamam için benden ricacı oldu. Mahperi Hatun'un da bu ihanetin içinde olduğundan şüphe ederim Ertuğrul Bey. Yarın tez yola çıkasın Ertuğrul. Şehzadem Kılıç Arslan ve Melike Hatun'un hayatlarından da şüphe ederim. Onları alıp sarayıma getiresin. Gayrı bir tek sana güvenirim Ertuğrul Bey. Ben de saraya dönüp hepsinin cezasını keseceğim. Lakin içimi kemirir Ertuğrul. Ya oğlum Gıyasettin de bu ihanetin içindeyse. Şehzademiz Gıyasettin daha çok gençtir sultanım. Böyle bir ihanetin içinde olduğuna pek ihtimal vermem. İnşallah Ertuğrul Bey. İnşallah. Gayrı Şehzadem Gıyasettin'le konuşma vakti gelmiştir. Aziz! Şehzadem Gıyasettin'i huzuruma getiresin. Allah'ım bana bu utancı yaşatma.
badireyi de dirayetle, metanetle, karga gibi dimdik durarak atlattık. Çok şükür. Çok şükür. Evlatlarım, Artuk Bey, İbnül Arabi efendim. Hepiniz soframdasınız ya. Bunlar gayrı ne isterim? Rabbim bir daha dargınlık, ihtilaf göstermesin. Amin. Her şer imtihanla birlikte geliyor. Mühim olan bu imtihanı idrak edip atlatabilmekte. Turgut Bey oğlumuzun kibre kapılmasında kendisi için bir imtihan ve hayır vardı. Hamdolsun imtihanı geçti. Hayrına nail oldu. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de buyurur ki, yeryüzünde böbürlenerek gezme. Çünkü sen ne yeri yarabilirsin, ne de boyunu dağlara eriştirebilirsin. Turgut Bey bunu daha iyi idrak etti. Bu şer başına gelmese, belki idrak edemeyeceği bir vakitte tecelli edecekti. Ve daha büyük zararlara yol açacaktı. Hamdolsun hem de Bamsı'yla kardeşlikleri daha da pekişti. Öyledir. Daha balayken hançerle avuçlarımızı kesip de kan yalaşıp kan kardeş olmuş idik. Anda hala izi durur burada. Her şey silinse. Bu iş silinmez kardeşim. Kan kardeşim benim. Can kardeşim benim. Balanız doğduğunda ben de onunla kan kardeş olayım mı Bamsal? Daha kız mıdır, er midir belli değildir. Lakin er olur ise sen kan kardeşi olacaksın. Aynı Ertuğrul Bey'le bizim olduğumuz gibi. Evelallah. Hem onu kuyuna da bindiririm. Büyüyünce at binmesi kolay olur. Bindirirsin gündüzüm. Sonra sırtınıza koyun alıp dağ tepe koşarsınız. Talim edersiniz. İnşallah. İnşallah. Sultanım, şehzademize haber yolladım. Ya anası? Oğlumu da bu ihanetin içine çektiyse? Sultanım. İyi miyim? Ya oğlum Gıyasettin beni öldürmek isteyen hainlerle bir olduysa bu düşünce beni yer bitirir Ertuğrul. Sultanım. Aziz, tez hekim başını çağır, tez. Sultanım. Ertuğrul Bey. Eğer bana bir hal olursa, oğlum Şehzade Kılıç Arslan'la anası sana emanettir. Biz haklıysak
şey söyle baba. Baba. Sultanım açın gözlerinizi sultan. Sultanım. Ne durursun be adam? Babam ölüyor acele et. Sultanım zehirlenmiş. Sen ne dersin? Kim yapar bunu? Nasıl olur bu? Şehzadem bırakın hekim başı işini yapsın. Senin burada ne işin var Ertuğrul Bey? Aziz! Sultanımız bu adamın tehlikeli olduğunu, onu tevkif etmeni buyurmadı mı? Onun sultanımızın sofrasında ne işi var? Alem İslam'ın yardımcısı olsun. Şehzadem, sultanımız Ertuğrul Bey'in masum olduğunu öğrenmiştir. O yüzden sofrasında ağırlamıştır. Şehzadem, sultanımızı tez Keyhubadi Sarayı'na götürmemiz gerek. Burada elimden fazla bir şey gelmez. Acele edelim. Yediği yemekten zehirlendiğini düşünürüm. Babamı götürün hemen. Babamı götürün hemen! Çarşıdaki derhal huzuruma getirin. Sultanımızı Keykuvariye Sarayı'na götüreceğiz. Acele edin. Hadi. Hadi hadi hadi! Komutan. Ertuğrul Bey'i tevkif edin. Onu sorgulamak isterim. Ertuğrul Bey, sakın kıpırdamayız. Benim de sana diyeceklerim vardır Şehzade Gıyasettin. İnşallah dediklerimi kaldıracak yüreğin vardır.